Berembe entan taq teleq diriq. Asal awak, baik awak saq dalem maupun awak saq luah niki, araq sekeq asal. Napi? Nur. Nur sai? Nur Muhammad. Ibu, perajahan tipaq tiang pelungguh. Amun tengeraos uleq bijen, uleq sai juaq, diriq girang-girang ngelaknat meno. Ha? Semamaq sepanan uleq, mudah-mudahan telamper lagi, lebur. Ah, Ibu, girang meno. No. Ah. Anak bengel lalo, macem muni sing kojoh-kojohan. Yen. No, ni jaq yen, heno. Lueq dengah. Ha? Ne men bengel-bengelan ne mengkojoh betu ne. Ndeq nie unin. Ibu. Sili uleq bijen solah-solah ongkat. Sangkam saq bengel lalo nu kamu di dalam bunajah. Kepeng doang milik. Mudah-mudahan made menjadi ustaz. Dong iya unin. Dah kata sili. Ha? Dendeq saq penis-penis adeq kene kojoh ke ape? Ha? Ndeq nie unin tibu. Sesungguhnya anakmu, istrimu, suamimu itulah ujian. Ada ayat yang lain, aduwwal lakum, ialah musuhmu. Loh, dini piye jadi musuh? Hah? Maksudnya musuhmu adalah dini ni mulus angen tenu kenen. Yen. No, dini ni mulus. Araq separo batur. Oh, bilang jelon. Ngomeh leq semamaq. Bilang jelo, ndeq uah besen. Ndeq uah perai. Nimin sepuq jelo perai. Ndeq ngerumun. Ndeq ngomeh. Teketuan semaman. Kamu sakit? Kamu sakit tuh nih. Sing asik ngomeh kene. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله وبالله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hadirin kaum muslimin, sami jamaah yang tiang muliakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, i'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Qala, betapa engkau pandang bagi dirimu. Adapun sesungguhnya engkau pandang diri engkau adam, yakni tiada hakikat baginya. Pertama-tama ngiring mengucapkan alhamdulillah, puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq masih ican tiang pelungguh kesehatan keafiatan, ican tiang pelungguh iman, Islam, tauhid, ma'rifat, sehingga pada pagi hari di tempat yang mulia tiang pelungguh boleh hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi, sama-sama kita hadir dalam majelis ilmu. Majelis yang mulia, tidak ada majelis yang lebih mulia selain daripada majelis ilmu. Kita bicarakan ilmunya Allah sebagai bekal tiang pelungguh untuk taqarrub dan ta'abbud, untuk mendekatkan diri dan mengabdi kepada Allah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada pagi hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sama-sama kita mengucapkan salawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. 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 Alhamdulillah, mudah-mudahan dengan salawat yang senantiasa tiang pelungguh baca setiap hari, setiap saat, menjadi wasilah dan perantara penyampi tiang pelungguh kepada ma'rifatullah. Segala urusan tiang pelungguh dunia adian akhirat tican kemudahan siq Allah Subhanahu wa taala. Nanti pada hari kiamat, tiang pelungguh tican syafaat dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sampi jelo kelemaq jam detik niki tiang pelungguh masih tican kesehatan, masih tican keafiatan, masih tican hidup, tican nikmat, tao teterimaq nikmat, tao nikmati nikmat. Kehadiran tiang pelungguh oleq taoq saq mulie majelis ilmu. Kita bicarakan yang mulia ilmunya Allah untuk menghadap kepada Yang Maha Mulia, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satu bentuk memanfaatkan, menggunakan nikmat sehat, nikmat tenaga, nikmat umur, dan nikmat-nikmat yang lain. Tesyukur cemoh colok saq tao kadu nikmat Neneq oleh saq mule pekayunan Allah. Sehingga nikmat niki adalah untuk Allah. Nenten untuk tiang pelungguh. Untuk Allah. Sehingga ie tesodoq semendaq. Sesodoq semendaq niki adeq saq tao-tao kadu barang tesodoqan. Nah, kembalian jok ipin saq ican nikmat, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para sekadi manik Allah, "Wastana'tuka li nafsi." Aku berikan nikmat kepadamu untuk aku, untuk Neneq, nenten untuk tiang pelungguh. Cuma tiang pelungguh araq istilah hak guna pake. Cuma kanggo tekadu. Lauq amin tekadu, adeq solah-solah toq tekadu. Pedas, Ibu. Nah, Segala macam nikmat saq tican siq Neneq niki untuk Allah. Tican tawaq untuk Allah. Ye siq te menghadap Allah. Tican tepakian, tican tekelambi, tican tekereng, tican telekung. Niki adalah untuk Allah, ye siq te menghadap Allah. Tican temakanan, tican teminuman, ni mintuah nyampah, ni mintuah ngopi, araq balung, araq tenage, balung tenage niki isiq kembali jok Allah. Mangkin tiang pelungguh dah hadir deriki, berarti ye bekas saq nyampah oneq. Ha, araq balung do deriki, berarti lampaq jo deriki niki ye untuk Allah. Kembali kepada cemoh Allah. Seneng saq serminan tiang pelungguh, saq kadu nikmat Allah, saq mule pekayunan Allah. Namun taq kadu nikmat Allah, mun ndeq nie pekayunan Allah, Allah sangat murka. Kan ye manik, "La in syakartum," amun jaq bersyukur jok aku, jaq keromboq. Ha? Bedoe te harte, te bersyukur kadu untuk ibadah. Amun lueq kadu umrah, amun sekediq sedekahan, insya Allah teromboq. Ha? Nah, laguq mangkin amun naq nikmat harte bende tekadu jok selain saq pekayunan Allah, saq sindin demenan siq Neneq, ye ampun manik Allah, "Wala in kafartum inna azabi lasyadid." Amun jaq kufur nikmat tipaq aku, nikmat saq siq kebe menu ye siq maksiat, nikmat saq siq kebe menu ye siq bengel, nikmat saq siq kebe menu ye siq ngengos lengan aku, nenten Allah saq kene akes kesaq. Laguq saq alus bahase Neneq. Napi bahasen? "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Amun jaq bengel, ndeq mele ibadah, ngengos bae siq nikmat siq kebe menu, inna azabi lasyadid. Sikse aku ni sangat pedih. Ndeq kene, awas. Sai-sai jaq kufur nikmat, jaq kadu nikmat jok maksiat, aku penunjang-unjang jok nerake. Ndeq kene meno. Alus bahase Neneq. Inna azabi lasyadid. Sikse kangut no sangat sakit, sangat pedih. Ibe baraq. Baraq tiang pelungguh. Ha? Sai-sai ndeq mele ibadah, sai-sai bengel, wah terima nikmat, muq nikmat nu ndeqne kadu jok ibadah menyembah aku, sikse aku nu ye sangat pedih. Solah ongkat Neneq. Nah, perajahan tipaq tiang pelungguh. Ha? Ibu. Perajahan tipaq tiang pelungguh. Amun Allah Ta'ala ndeq mele tepati, ndeq mele tesembah siq panjak, maksiat doang gawe, nikmat doang terima. Nu Neneq kene sikse aku sangat sakit, sangat pedih. Nyakit laloq laun. Ha? Nah, ye niki adalah ajaran tipaq tiang pelungguh. Amun te ngeraos uleq bijen, uleq sai juaq, ndeq kira-kira ngelaknat meno. Ha? Semamaq sepanan uleq, mudah-mudahan telamper lagi, lebur. Ha? Ibu, girang meno? No. Ha? Anak bengel lalo, macem muni sing kojoh-kojohan. Yen. No, ni jaq yen, henoh. Lueq dengah. Ha? Ni min bengel-bengelan ni mengkojoh betul ni. Ndeq nie unin te. Ha? Ndeq nie unin, tajah te siq Neneq. Neneq bemanik. Ha? Sai-sai bengel leq aku, kufur nikmat, ndeq mele mati, ndeq mele ibadah, nikmat saq terima sing kadu maksiat. Sikse aku nu sangat pedih, manik Neneq nu. Ndeq nuan, awas, sok mbai ni. Ak pelewasam doang jok nerake. Ak penunjam, ak panggang, ndeq uah kene meno. Nah, niki perajahan tipaq tiang pelungguh. Jari manusia. Artinya solah-solah ongkat. Dak amaq sili, solah-solah ongkat sili. Ibu. Sili oleh bijen solah-solah ongkat. Sangkam saq bengel laloq nu kamu di dalam bunajah. Kepeng doang milik. Mudah-mudahan made menjadi ustaz. Dong iya unin. Dak kata sili. Ha? Dendeq saq penis-penis adeq kene kojoh ke ape? Ha? Den iye unin ti ibu. Mentelah. Ibu. Mentelah. Engkah kene meno. Nah, mangkin lanjutan pembahasan. Basen ulama, berembe entan taq teliq diriq. Ha? Berembe entan taq teliq diriq. Basen ulama, adapun sesungguhnya engkau pandang dirimu adam, tiada hakikat baginya. Kan awak tiang pelungguh, nggih. Diri tiang pelungguh niki mangkin. Beratur tiang saq julu. Araq awak saq kasar, araq awak saq halus. Nah, saq maksudan deriki adalah awak saq kasar. Berembe entan taq teliq diriq. Ha? Nah, basen ulama, care teliq diriq adeq dendeq paran araq. Ha? Dendeq paran araq. Sengaq araq niki araq due. Araq majazi, araq hakiki. Majazi, ie tesinggaq araq niki. Araq saq tulen araq. Jari araq saq tesinggaq, araq niki ie tesinggaq. Mangkin tiang pelungguh niki araq, araq tiang pelungguh niki araq majazi aran. Ha? Barang singgaqan. Ie tesinggaq araq niki, ie tenyinggaq. Ndeq saq tulen. Ha? Namun saq araq hakiki niki adalah saq oleq dalem. Ha? Nah, mangkin teboyaq julu. Awak niki bedoe proses, bedoe asal. Asal awak, baik awak saq dalem maupun awak saq luah niki, araq sekeq asal. Napi? Nur. Nur sai? Nur Muhammad. Nah, nur niki ibelu proses. Nabi Adam bedoe proses. Tiang pelungguh sebagai cucu anak Adam niki bedoe proses. Amun Nabi Adam proses sampun araq, laguq araq majazi niki, araq tesinggaqan. Pertame, ie araq lengan turab, tanaq, lengan tin, nyanyat, lumpur, lengan hamain, lumpur bideng. Nah, terus baru sol-sol, sol-sol niki adalah tanaq liat, tanaq malit bideng. Ie asal. Amun tiang pelungguh niki asal tanaq, sarin tanaq kene. Ha? Baruq jari mani, baruq jari daraq, baruq jari daging, baruq jari tolang, tolang tebungkus isiq daging, baruq tepotong, muq jarin tiang pelungguh. Ha? Nah, saq pertame Nabi Adam. Niki proses julu. Ha? Baris terakhir, baris pengajian saq tulen. Ha? Mangkin dengah be julu. Ha? Dengah julu. Ha. Niki adalah proses julu. Amun Nabi Adam manik Allah, "Walaqad khalaqnal insana min salsalim min hama'im masnun." Allah menciptakan manusia, Nabi Adam kene, min solsol, dari solsol. Solsol niki tanaq liat saq bideng, tanaq malit bideng. Laguq seniq man jari tanaq malit bideng, bedoe proses. Pertama dengan turab. Turab niki tanaq biasa. Nah, tanaq biasa niki teaduk baraq tepung, campuran kance aiq. Hah? Ni minaq tecampuran kance aiq, nah, ie ampun baraq nyanyat, baraq lumpur. Ni minaq je baraq lumpur, ie ampun aran tin, tanaq masih. Turab, tin, pade. Turab, tanaq. Laguq ni minaq campur kance aiq, ie aran tin. Hah? Nah, ni min wah jari tin, muq tadiq. Ngoneq tadiq nyangken bais, nyangken bidang. Nah, ni minaq bais kance bidang, ie aran hamain. Lumpur yang hitam. Hah? Nah, ni minaq jari lumpur yang hitam, nyanyat saq bidang niki, ngoneq-ngoneq gerun. Nah, ni min gerun niki, ie aran solsol. Nah, ni minaq jari solsol, ni minaq jari tanaq saq bidang, tanaq malit saq bidang, nah, ie ampun tepotong. Tepiaqan idung, tepiaqan mate, kentok, biwih, ime, nae. Nah, ie ampun tetamaqan roh. Ie ampun manik Allah. Ni minaq sempur kejadian, wa nafakhtu fihi ruhi. Langsung Allah tiupan roh. Kekuasaan Allah. Nah, niki Nabi Adam. Pire kengoneqn? Jari tin 40 taun. Jari lumpur. Kemudian ni min jari hamain, lumpur saq bidang 40 taun. Nah, ni min wah lumpur saq bidang 40 taun, berubah nadiq ni min gero, gero niki jari tanaq malit 40 taun. Jadi proses ampun jari Nabi Adam araq 120 taun. 120 taun. Ie kengoneq. Nah, adapun tiang pelungguh niki napi proses? Pertama adalah turab. Sulalatim min tin. Walaqad khalaqnal insana min sulalatim min tin. Kami ciptakan manusia dari saripati tanah. Sarin tanaq. Tiang pelungguh niki sarin tanaq. Mbe lengan sarin tanaq? Sarin tanaq niki lengan makanan. Makanan niki ie to entokol sarin tanaq. Sarin tanaq niki ie neke to leq makanan. Nasi kelor laguq sarin tanaq. Kangkung kelor laguq sarin tanaq. Komak kelor sarin tanaq, lebui kelor sarin tanaq. Napi jaq keloran niki adalah sarin tanaq. Ie kene sulalatim min tin. Ni minaq jari sarin tanaq. Nah, ie ampun kumpul leq awak jari nutfah. Nutfah niki ie jari mani. Nah, kadi unin, fa khalaqnan nutfata alaqatan. Ni minaq nutfah niki jari setetes, araq sitik. Saq beleq-beleq mokoh lueq niki araq setitik. No, lueq ape? No, berai telabah ape? Araq setetes. No. Ha? Nah, asal nutfah niki araq setetes. Ni min wah proses niki 40 jelo, fa khalaqnan nutfata alaqatan. Kemudian setetes mani niki berubah jari daraq. Daraq araq sekecet masih. Nah, fa khalaqnal alaqata mudghatan. Kemudian tepiaqan daraq saq sekecet niki jari daging. Mongkel jari daging, sekecet masih. Ha, luas kilo ape? Ha, sekecet tu. Di dalem rahim pelungguh taoqn ibu. Ie to nyebo. Mani setetes. Ha, saq setetes mani niki berubah jari daraq. Daraq niki berubah jari daging. Uleq tian pelungguh taoqn to dalem. Di rahim kene. Ie ampun. Wa ja'alnahu fi qararim makin. Manik Allah, kami jadikan air mani itu, setetes air mani itu dalam rahim yang kokoh. Amun dah tame dalem rahim niki termasuk wah tesimpen. Ndeq naraq bau tame ike dengan kokoh. Ha? Ndeq gagu gunggat. Teres ndeq bau tame. Berangkak ndeq bau tame. Jaq edaq-edaq ndeq bau. No, ie keneng qarorim makin. Nah, ni minah jari daging, segubal daging, baruq ne daging niki jari izoma. Jari napi? Jari tolang. Jari tolang. Daging niki jari tolang. Ni minah jari tolang, fakasauna izoma lahma. Tebungkus malik tolang niki isiq daging. No. Iya proses. Ndeq dapet samsalabin bak keterabak. Langsung kun fayakun ndeq ngondeq proses. No. Ha? 40 jelon jari mani, 40 jelon jari daraq, 40 jelon jari daging. No. Nah, baruq ente proses malik. Ni minah sempurne, araq idung, araq biwih, araq mate, araq kentok, araq ime, araq nae sempurne kejadian. Nah, baruq ente tamaqan roh. Kan jari wah. No, kelueq jari no. No. Ye no proses no. Coba, sai ni baraq niki. Sai selu-selu sugul baraq niki kebeleq baraq lengan batu lung kayu ke ape. Kan ndeq naraq. No. Nah, niki ni minah baraq niki baruq sugul. Summa yukhrijukum tifla. Nah, dalam ayat lain. Ayat lain, surat lain, manik Allah, "Summa yukhrijukum fit tifla." Kemudian tesugulan di sini neneq dalam keadaan bayi. Ha? Kanak kocet. Nah, ni minah baraq niki, ni minah kocet, summa litablughu asyuddakum. Baruq ngoneq, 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 beleq, ngoneq, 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 dare, ngoneq, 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 terunen. Ha? Paham? Summa litakunu syuyukhan. Ngoneq, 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 syuyuh jari toaq. Ha? Ha. Ye proses no. Nah, berembe mangkin proses niki asal ndeq araq jari araq, ni minta araq niki lemah, terus tekuat, terus telemah malik. Ha? Mangkin nyengken telemah niki. Ha? Syuyuh ni deparan, wah toaq. Sai merase diri bajang. Ha, sai berumur 70 taun. Ha? Sai merase diri bajang berumur 80 taun. Ndaraq. Araq. Angen doang bajang. Ha? Ruen jaq toaq. Laguq angen bajang. Ha? Amun tetoaq, toaq entan. Ha? Sehingga paling solah kanak bajang, kanak bajang saq betandang dengan toaq. Mbe tandang dengan toaq kanak bajang, araq waktu sembahyang, mbe taoq pengajian dateng. Ie aran kanak bajang baraq tandang dengan toaq. Pedas? Selengi-lengi dengan toaq baraq tandang kanak bajang. Ha? Wah berumur nuah 70 taun, 75, gigi nuah galang. Payen saq taikan bulun, penganjeng bulun. Ni minta balu mones ruen terus kecuit-cuit. Iye wah dengan toaq paling lengi. Hah? Ibu. Toaq bae. Iye engkah bajang. Lengi lo ruen. Lengi ruen ite toaq. Ite toaq jaq bajang ka lengi ruen. Apalagi ibu-ibu. Atoq-atoq nyelewet-lewet. Nyelowet, bajang toaq wah. Wah, 70 taun umur nyelowet. Sembarang ngeraos bilang-bilangan. Iye paling lengi dengan toaq. Engkah ibu. Hah? Nah, mangkin proses niki wah iye sampun nggih kejadian. Kejadian Nabi Adam lengan turab, tin, hama'in masnun. Kejadian tiang pelungguh niki Lengan sari tanah, kemudian nutfah mani, alaqah darah, mudghah daging. Nah, iye proses baruq tesugulan siq Neneq lengan perut ibu. Perjalanan tiang pelungguh niki araq kadang-kadang ndeq pade baraq saq lueq. Ni minara mate bejulu. Araq kadang-kadang saq toaq nyengkunah panggel irup dinikmati. Yen. Nah, niki memang proses. Berarti tiang pelungguh niki tepiaq isiq Neneq due tujuan. Mate kance irup. Berembe-rembe proses tiang pelungguh mangkin tepiaq isiq Neneq, cuma araq due. Adalah pokok araq due. Irup kance mate. Hah? Irup kance mate. Iye kembe ampun araq irup, ampun araq mate. Ang kembe piaq irup kance mate siq Neneq. Iye ampun, napi manik Allah, "Khalaqal mauta wal hayata." Allah piaq irup, Allah piaq mate. Allah piaq mate, Allah piaq irup. Napi tujuan? "Liyabluwakum." Iye langan jaq tuji. Ha? Iye langan tuji. Irup tiang pelungguh mangkin niki iye langan tuji. Mate kadang-kadang keluarge iye langan tuji. Berarti irup niki tepiaq siq Neneq tipaq tiang pelungguh langan ujian tipaq tiang pelungguh. Mate piaq siq Neneq, iye lengan ujian tipaq tiang pelungguh. Pedas? Inget, Ibu, selame masih irup uleq dunie niki, pasti naraq ujian. Sengaq dunie niki iye negeri ujian. Baraq sekadi basen Imam Ghazali, "Ad-dunya daru mihnatin." Dunia ini adalah negeri ujian. Iye gubuk ujian, iye dese ujian, iye negare ujian. "Wa man kana fiha fala budda minal ibtila." Sai-sai masih irup uleq dunie, pasti dan pasti jaq mauq ujian. Yen, Ibu? Mbe aran ujian? Saq aran ujian niki adalah saq ndeq nie angen kance ite. Hah? Ndeq nie angen te kance ite. Pelungguh de ibu ujian lengan semamaq. Kemudian saq mame ujian lengan seninaq. Kemudian saq mame saq nine ujian lengan bije. Hah? Kadang-kadang ujian lengan batur, ujian lengan deket bale, ujian lengan masyarakat. Niki adalah selapuqan iye ampun tirupan siq Neneq, sengaq ujian niki oleq irup taoq. Pedas? Nah, iye ampun mangkin tiang pelungguh, lamun araq ujian inget, oh, iye ntan tican siq Neneq. Hah? Pelungguh de ibu, bedoen selaki, bedoen semamaq. Pasti naraq ujian. Yen. Ha, dimini jaq mulus, ni mim mulai laiq pengantenan, nyangke mangkin toaq bedoen bije, bedoen bai, jaq mulus baraq pengantenan do nini. Dinini, yen. Hah, pasti naraq ujian. Selame temasih. Nah, iye ampun inget-inget, Ibu. Antara suami istri niki pada sebenarnya adalah ye musuhan. Hah? Ya. Hah? Ya, kadi iye manik Neneq. "Innama auladukum wa azwajukum fitnah." Araq manik dalem ayat, "Aduwwul lakum." Sesungguhnya anakmu, istrimu, suamimu itulah ujian. Ada ayat yang lain, "Aduwwul lakum," ialah musuhmu. Loh, dini piaq jari musuh. Hah? Maksud iye musuhmu adalah dini ni mulus angen tenu kenen. Yen. No, dini mulus. Araq separo batur. Oh, bilang jelon. Ngomeh leq semamaq. Bilang jelo, nino abesen. Nino perai. Nimin sopoq jelo perain. Ndeq ngerumun, ndeq ngomeh. Teketuan si maman. Kamu sakit? Kamu sakit tuh nih. Sengaq seni ngomeh kene. Niki adalah ujian. Nah, ujian niki harus terima, Ibu. Ya ampun, tekan kelas si Neneq. Tekan kelas si Neneq. Amun te lulus dengan ujian, taek kelas. Amun te lulus dengan ujian, dini taek kelas. Nah, coba kanak sekolah ampun taek kelas, tuji julu. No. Ampun mau ijazah, tuji julu. No. Nah, mangkin tiang pelungguh niki, ujian dengan Allah, amun kayun mangkin lulus, mangkin taek kelas, kayun taek kelas, adeq te lulus dengan ujian. Lueq dengan ndeq lulus ujian. No. Hah? Popek, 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 popek kuning. Pegat. Hah? Sekece tokat pegat, ndeq lulus ujian. No. Hah? Amun pegat berarti ndeq lulus ujian. Buktian. Embe-embe nyaq memboyaq ibu, bapak. Hah? Mame-mame embe jaq memboyaq. Ndini-ini jaq mulus berangen sano. Pasti naraq ujian. Ite iye mate saq mame. Nine-nine embe jaq memboyaq. Ndini-ini mulus pasti naraq ujian. No. Yen. Hah? 10 kali maq pegat, lalu maq malik kepade merariq, masih naraq ujian, pegat malik. No. Nah, ya ampun, dina, dini ini wah mulus, sengaq niki adalah ujian. Amun kaq kayun mangkin adeq saq lulus dengan ujian, taek kelas, taek pangkat di hadapan Allah, tahan ujian. Hah? Terutama bapak-bapak. No. Diriq girang-girang nimbal. Tedoq bae. Hah? No. Napi-napi ongkat tedoq, dia nimbal. Nah, niki adalah irup. Irup niki pasti naraq ujian. Kemudian, manik Allah, "Wa khalaqal mauta wal hayata." Allah menciptakan mati. Mati niki masih ujian. Nah, mangkin teboyaq. Mbe aran irup? Pire irup? Mbe aran mati? Pire mati? Nah, saq pertame irup. Irup niki araq due. Hah? Irup majazi, irup hakiki. Irup majazi, ie tirupan. Ndeq asli irup. Namun saq mule irup hakiki niki, ie saq tulen irup. Nah, irup saq araq oleh tiang pelungguh niki, ha, penenteng taun meleng, kentok taun dengah, biwih taun muni, imen taun bedemak, naen taun lampaq, awak taun ngeruit, kan irup ruen. Nah, irup niki termasuk irup majazi aran. Ya, irup majazi. Ndeq tulen irup. Berarti amun irup majazi, ie teparan, ie tirupan. Pedas? Ie tirupan. Awak niki ie mati. Ie mati. Lah, laguq mangkin ampun irup ruen, taun meleng, taun dengah, taun muni, taun begerak, ie tirupan. Hah? Ie tirupan. Ndeq nape irup, jaq. Ie tirupan. Sengaq setiap barang tirupan niki, ie haq mati. Hah? Sengaq amun dah engkah tirupan, ie mati. Pedas. Amun saq irup, ndeq mati. Araq barang irup. Saq tirupan niki, ie saq mati. Nah, mangkin awak niki ie tirupan. Nah, lemaq amun dah tutuq kontrak, tutuq bates, uli tematiq heno. Nah. Nah, berarti awak niki sebenar ie mati, ie tetep mati. Amun roh ie saq irup, ie tetep irup. Awak niki adalah ie mati, ie tirupan. Baraq misal listrik, balon niki adalah ie tirupan. Hah? Loudspeaker ie tirupan. Kipas ie tirupan. Nah, baris ni mindah selesai, muq temati. Hah? Napi saq irup? Saq irup niki adalah setrum. Setrum saq irup, saq tirupan adalah loudspeaker, dealer, kipas, dan seterusnya. Pedas? Nah, niki teparan irup majazi. Sedangkan irup hakiki adalah Allah. Berembe kenen? Berarti irup tiang pelungguh niki isiq irup Allah. Taun temeleng siq penglihatan Allah, taun temuni siq kalam Allah, taun dengah siq pendengaran Allah, taun bergerak siq gerak Allah. Pedas? Tambah aja dalem sekediq. Hah? Hah? Nah, niki berarti ie tirupan. Irup tiang pelungguh niki tirupan. Nenten saq irup majazi. Sementare temangkin saq mengkah tirupan, sementare saq masih irup tiang pelungguh niki mangkin adeq saq tetep bareng kance saq irup. Pedas? Ndaq gati belas kance saq irup. Sai-sai belas kance saq irup, insyaallah nyangke saq tirupan niki jaq sengsare wah dunie akhirat. Paham niki? Nah, yang buat mangkin tiang pelungguh niki adeq tesadar bahwa tiang pelungguh niki nyangke tirupan. Berarti irup tiang pelungguh niki ite nyinggaq, nyinggaq irup Allah. Amun nyangke nyinggaq irup Allah, solah-solah tan tekadu irup. Hah? Nah, niki adalah pertame. Irup niki araq due. Irup majazi, irup hakiki. Nah, saq lueq niki mangkin termasuk irup majazi. Hah? Taun lumbar jok deriki, taun lampaq, taun segale macem niki irup majazi. Sedangkan irup hakiki niki adalah ie saq ngirupan. Saq irup hakiki niki adalah ie saq ngirupan. Nah, kemudian mati. Mati araq due. Mati hissi, mati maknawi. Mati hissi, yakhrujur ruh minal jasadi. Sugul nyawe dengan awak, ie aran, ape aran mati? Mati hissi. Nah, mangkin tiang pelungguh niki tetep mati sebener. Ha? Tetep mati. Ndeq tuah irup. Sehingga saq mati tetep mati, saq irup tetep irup. Ie kembe ampun mati, sehingga ndeq naraq irup. Ie kembe ampun irup, sehingga ndeq mati. Ha? Nah, mangkin tiang pelungguh niki tetoloqin saq due, mati. Mati hissi, mati maknawi. Amun mati hissi, nyawe sugul dengan awak. Nah, ie mangkin jaq tepelihara, berembe entan adeq saq iniq solah, adeq saq bagus, entan sugul. Ha? Sengaq nyawe niki ie bede-bede entan sugul, dakan jaq sopoq dengan sugul. Ha? Nyawe niki ie tembot. Setiap barang tembot pasti sakit. Yen. Setiap barang tembot pasti sakit. Jangankan jaq nyawe jaq tembot. Semet doang naq teluat badeq-badeq jaq beraiq penenteng. Semet ampun. Ndeqman nyawe. Apalagi nyawe. Nah, ie ampun base Nabi Musa, kesakit tembot nyawe niki adalah kasyatin hayyatin tuslakhu biyadil qassab. Baraq misal kesakit bembeq saq telukiq lendong nirup-irup. Ha? Mangkin manusie telongkeq nyeken masih irup, mun telukiq lendong. Ha? Ie wah kesakit tembot nyawe. Ha? Berembe kesakit? Ie ampun manik Neneq. Kullu nafsin za'iqatul, setiap saq bernyawe, berjiwe, saq irup, Pasti rasaq mati. Rasaq mati kene. Ni nape setiap mati. Amun saq irup niki pasti mati. Laguq pasti rasaq. Zaikatul merasai mati kene. Mu berembe rasen? Nah, rasen tembot nyawe mati niki adalah baraq misal bembeq saq masih irup telukiq lendong. Niki base Nabi Musa. Amun base Nabi tiang pelungguh niki adalah qadru 300 darbatin bissaifi. Baraq misal kesakin tegecek 300 kali siq kelewang. Tegecek 300 kali siq kelewang. Iye kesakit. Hah? Nah, araq saq macem-macem penyakit saq rasen. Araq saq rasen berembe? Baraq kereng saq bedah. Muq kesait oleh besi saq bekarat. Sing tantu dinini. Dinini. Aruan soek. Ye masih nyawe kadang-kadang tembot. Ni main tembot niki, nini kembauan. Ha? Nini kembauan. Dia sakit. Araq baraq yakhruju sya'ru minal ajin. Rase tembot nyawe niki baraq misal bulu saq oleq tepung. Tepung saq wah tadon. Ha? Mu araq bulu, potong doang sugul, mu embot. Ha, ndeq naraq idap. Bulu saq tembot, ndeq naraq neket tepung. Kemudian tepung, ndeq naraq tepung nos bulu. Ya. Nah, ni jaq araq bagus sekediq. Araq bagus, ndeq sakit. No. Redep, selung-selung no luah taun. No. Kan lueq separuh batur redem. Yen. Redem, selung-selung. Inaq, inaq. Sepi wah. Ora tepung. Nah, araq saq nikmat, berembe nikmat? Nikmatan baraq penganten. Ibu? Wah, pengantenan. Hah? Masih nikmatan tebot nyawe. No. Pengantenan teparan nikmat, masih nikmatan tebot nyawe. Nah, leq sopoq waktu harus sopoq panjak nyeken sekarat. Sekarat niki dateng malaekat. Nime tembot lengan biwih, biwih girang berzikir, biwih girang baca Al-Quran. Dimbus nembot. Nime te embot lengan imen, dimbus nembot siq malaekat. Imen girang besedekah. Nime ndaq tembot lengan naen, ndin tao malaekat tembot, sengaq naen girang lampaq berjamaah, lalo ngaji, lalo sembahyang berjamaah, silaturahmi, ziarah. Akhir ngadun malaekat, bebaraq oleq neneq, "Ya Rabb, galabatni a'daul abdi bil hujjah." Muni malaekat, "Eh, niniq kaji kalah siq panjak. Jaq kembot nyawe, niniq kembotan. Ndeq tao mbot. Mbirun hujah, argumen. Nime kembot lengan biwih, biwih ni girang berzikir. Kembot lengan imen, imen girang besedekah. Kembot lengan naen, naen girang lampaq lalo ngaji. Ndeq tao mbot. Kaifa aqbidu ruhahu?" Eh, niniq kaji, berembe tiang kembot, ya Allah. Nunas petunjuk. Nah, ie ampun tebadaq siq neneq, "Ya malaikat, eh, malaikat, uktub ismi ala kaffika." Tulis name engkangku leq lampak imem, muni neneq baraq malaikat. Fa arihi, amun tulis sebaris name engkangku leq lampak imem, muq perituq dengan saq sekarat no. Mati malaikat. Tulis name neneq leq lampak imen, Allah. Malik mboyaq saq sekarat niki. Nime dateng arike, muq perituq lampak imen. Nime nteq lampak imen malaikat, langsung nyontlak nyawe niki lengan biwih. Ndeq tembot. Nah, ie ampun manusie niki amun nyawe due macem. Ada kalanya dicabut, ada kalanya dijemput. Nah, niki dijemput, nah, niki ndeq tecabut. Nah, sekebanyakan ndeq tecabut. Hah? No. Sai mele tejemput? Hah? No. Amun kayun tejemput, banyak-banyak berzikir. Hah? Lueq-lueq berzikir siq biwih. Siq ime lueq-lueq kene mah. Hah? No. Isiq nae lueq-lueq telampaq berjamaah. Mbe taoq pengajian, lumbar. Ndeq minaraq waktu, sembahyang berjamaah. Lalu ziarah. Mbe jaq lumbar mangkin ziarah? Ziarah jaq tuan guru. Ziarah jok ulama. Insya Allah, ie wah kejarian lemaq. Nyawe tiki pasti tejemput. Ndeq temboh. Pedas? Nah, niki saq pertame, ie aran mati hissi. Nah, saq kedue mati maknawi. Mati maknawi niki, ie masih irup, wah saq mati. No. Hah? Ie masih irup, wah saq mati. Mati maknawi aran. Hah? Masih seger. Masih tao ngelor. Masih tao lampaq, laguq ie mati. Nah, napi mati? Ndeq pernah mati nafsu. Nafsu diriq mati. Angke mbe tapi mati nafsu. Rugi no mati nafsu jaq. Hah? Saq mati niki adalah kuase tinaraq. Napi base ulama, "La qadira wala murida wala hayya wala sami'a wala basira wala mutakallima il." Ndeq naraq saq kuase, ndeq naraq saq bekemeleq, ndeq naraq saq naoq, ndeq naraq saq irup, ndeq naraq saq dengah, ndeq naraq saq muni, ndeq naraq saq nyerioq kecuali mate wah aran. Amun masih tao nyerioq, ndeqman mate. Amun masih tao muni, ndeqman mate. Amun masih tao berangen, ndeqman mate. Amun masih merase irup, ndeqman mate. Hah? Pedas? Nah, ya ampun mangkin mbe-mbe kayun. Hah? Mbe-mbe kayun. Ya ampun base Nabi, "Iza aradta an tanzura ila mayyitin yamshi ala wajhil ardi falyanzur ila Abi Bakrin." Sai-sai mele teleq bangke lampaq oleq atas bumi. Teleq Abu Bakar base. Abu Bakar wah mate. Tapi masih tao lampaq. Hah? No. Nah, mangkin tiang pelungguh niki te berajah mate. Mutu qabla an tamu, mati sendeqman mati. No. Mati sebelum angkaq mati diriq. Hah? Mati diriq. Laguq ndeq tanggung bale baris gantung diriq. Hah? Ndeq bae tanggung jawab. Yo iye, sampean oneq tu kelemaq-lemaq oneq. Ndeq. Mati diriq niki adalah engkah merase nyerioq, engkah merase dengah, engkah merase muni, engkah merase irup, engkah merase berkuase. Hah? Iye wah aran dengan mati. Adin saq iniq, nyengken telampaq mati, nyengken tesembahyang mati. Hah? Nyengken tengelor mati. No. Benar? Paham ke niki? Nah, amun ndeqman paham, dendeq ingetan lalo. Hah? Dendeq indeng. Pokok mati, wah. Nah, niki adalah sebenar, ye ilmu hakikat. Sanu. Hah? Bedoe tao. Nah, cuma mangkin tiang pelungguh niki gunayan irup sendeq teman mati. Gunayan kesehatan sendeq teman sakit. Gunayan molah sendeq teman repot. Nyampur didik tiang pelungguh niki araq manfaat dunia akhirat. Saq paling molah mangkin tiang pelungguh care gunayan niki adalah banyak-banyak berzikir, banyak-banyak ingat kepada Allah. Sengaq ndeq naraq kelalahan. Amun jaq sembahyang, perintah berudu, boyaq telekung, boyaq kereng, boyaq sejadah. Perintah boyaq tao. Hah? Namun tezikir mbe-mbe tao. Uleq bangket taun tezikir. Ha, sering telabah taun tezikir. Sering kukuq taun tezikir. Apalagi uleq masjid, apalagi uleq bale, apalagi uleq santren. Nah, niki paling ibadah paling molah. Paling molah, lauq paling becat rapet uleq Neneq. Isiq zikir. Kan ie basen Sayyidina Ali. Cobaq maeh badaq, ya Rasulullah. Mbe amalan saq paling solah, paling abdol? Dait endah amalan saq paling molah. Dait endah amalan saq becat rapet uleq Neneq. Nah, ie ampun base Nabi, zikrullah. Zikir kepada Allah. Zikrullah niki due maknen. Amun leq biwih ie aran sebut Allah, amun leq ati ie aran inget kepada Allah. Jadi zikrullah amun leq biwih menyebut Allah. Zikrullah amun leq ati inget kepada Allah. Mbe-mbe kayun temangkin, mbe saq molah, mbe saq kendaitan, ie wah kadu. Ha? Andin molah tesebut, ndeq naraq kelalah, sebut Allah, astagfirullah, la ilaha illallah, subhanallah. Mbe-mbe kayun tezikir endah. Ha? Mbe saq demenan, mbe saq molah siq teparan, ie wah tetepan. Andin subhanallah paling molah, paling demen, ie wah subhanallah lueq-lueq. Ha? Dakam yang dilanjungan kena subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, bilo laloq. Ha? Cukup lah subhanallah, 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 subhanallah. Ha? Laguq sekali-kali adeq lanjutan sampai Allahu Akbar. Sekali-kali, ha? Sekali-sekali piran juaq mana-mana 100, no, ha? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ie paling molah zikir. Amun jamaah haji, ie paling solah, paling abdal, paling cocok uleq jamaah haji jaq bace nyeken saq tawaf. Laguq mungkin mangkin jamaah niki engkah naraq jamaah haji. Ya, dalam arti nyeken ziarahan mangkin. Saq berangkat mangkin ndeqn tao hadir deriki. Laguq tiang mesen uleq jamaah. Amun tawaf, nggih, amun tawaf cukup wah uleq putaran pertama sampai putaran saq terakhir saq kepituq, cukup wah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Cukup. Cuma baris ni dateng Hajar Ismail, aparan Hijir, nggih, Rukun Yamani. Nah, baruq pindah dengan Rukun Yamani sampai Hajar Aswad, ya Rabbana atina fid dunya hasanah. Amun dengan Hajar Aswad sampai Rukun Yamani, ya subhanallah sampai Allahu Akbar. Tiang mesen endah. Tiang mesen tipaq jamaah. Jamaah haji. Dendeq girang bace buku nyeken tawaf. Ha? Nah, amun araq semeton jari leq gubuk, sai juaq, ha? Uleq Sentung, uleq mbe juaq, mbe jauq batur, amun de ziarah, pesen, dendeq girang bace buku nyeken tawaf, kene. Ha? Cukup lah subhanallah walhamdulillah wala ilaha. Ie kembeq. Sai saq berangkat lemaq, diinget nggih. Sehingga amun tebace buku nyeken tawaf, tawaf niki ie lueq kancen. Kadang-kadang baris nyeken tebagus bacaan, tesenggol siku, tegoyang buku, niming goyang buku, lain ruen, salaq entan tebace. Ha? Apalagi toaq-toaq. Ha? Nah, jari ie tao, separo dengan ni buku peleq ongkat, lu salaq ongkat. Nah, ie cukup lah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Ie ampun, ie araq laeq bagian Narmada jage tao jari kepala sekolah SD. Mauq umrah gratis dengan Bupati Zaini waktu niki. Bupati Zaini. Umrah tawaf, jauq buku, ie toaq. Ha? Mun ndeq mbace, ndeq mbace Arab, arti siq mbace. Oleh Arab niki araq leq putaran ketelu, keempat, mun ndeq salaq. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Yunin tu, laguq ndeq mbace kene Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Arti siq mbace. Napi artin? Ya Allah, kami minta ridhomu dan surgamu. Ya Allah, kami minta ridhomu dan surgamu. Ye artin doa saq baruq. Muq ye siq mbace. Nyangken papah niki bacaan, muq tesenggol bukun, goyang. Niming goyang, muq lain ruen, lain siq mbace. Ya Allah, kami minta radiomu. Angkene ridho payu radio ni. Segerah njaq radio ateneng leq Ka'bah. Nah, iye buk tiang mesen oleh jamaah, cukup wah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallah. Memang iye araq bacaan. Putaran saq pertame araq bacaan, putaran saq kedue lain bacaan, sampai kepituq iye araq doang bacaan bede-bede, selembar-selembar. Ukuran baraq tiang pelungguh baraq niki ketoaq, wah umur 70, 65. Nimin sugu larang telaiq, mut apalan saq pituq lembar niki, insyaallah nimin taq berangkat, nite manu hapal. Siq belon. Hah? Nah, iye ampun mangkin sai jaq berangkat lemaq, cukup wah subhanallah walhamdulillah. Iye jari zikir. Nah, mangkin tiang pelungguh saq ndeqman berangkat. Hah? Sampun tedaftar? Hah? Daftar, menaraq kepeng. Hah, montor doang belin. Daftar. Sehingga iye base Nabi, "Man aradal hajja falyata'ajjal." Sai-sai berangan berhaji, muq araq kepeng, becatan tan nyetor. Ie kembe, "Fa innahu yamradul marid." Kadang-kadang sakit lemaq. Toloq oleh bank, 30 jute. Lemaq uni, lemaq uni, masih bedaku-daku. Ndeqman mele nyetor. Muq sakit. Kah tao kembe-kembe tejauq jok rumah sakit, bebayar 25 jute. Kan bis jari. Wa tadillu dhallah, kadang-kadang ini telang. Ndeq tebait siq batu, kadang-kadang tetipu. Ndeq tetipu, kadang-kadang tesinggaq. Batu saq siq teilaq gati dateng. Mai tulung semeton mai. Ah, seminggu doang. Seminggu doang. Ah, pire semeton? Ah, 20. Awak aneh. Neme seminggu ndaraq bayaru namun. Ah, neme sebulan lingo-lingo ndeq naraq. Mutelang. Angkaq nyetor becar-becar. No. Wa ta'ridul hajah, base Nabi. Ini kadang-kadang keperluan mendadak, ye dateng, ye dateng. Ha? Araq keperluan di naraq bonanun, pasti taq biaya. Bis njarin. Angkaq ndeq komo-komo keneng. Ha? Demen tanaq doang siq beli. Ha? Ha, Mekah tebeli endah. No, adeq saq barokah irup. Barokah harte bende. Ha? Nah. Nah, jadi kesimpulan mangkin, tiang pelungguh niki harus te mengenal diri sendiri. Diri tiang pelungguh niki hakikatnya tidak ada. Yang ada adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan awak tiang pelungguh niki adalah fatamorgana, bayang-bayang, lingo. Ban lingo niki ndin ie asli. Wikan lingo. Ndin araq asli. No. Ha? Boyaq baraq sulit panas. Ha? Nimi lampaq side pelungguh, milu lampaq die. No. Ha? Nimi milu begerik, milu begerik nie. No. Nimi mpelai pelungguh, milu mpelai. Berarti bayang niki, lingo niki, ie ndin asli. Ie masih tiang pelungguh niki adalah ndeq araq asli. Bayang-bayang tiang pelungguh niki. Ngeruit tiang pelungguh niki, tekeruitan isiq Neneq. Pedas? Niki wah endah. Lewat sama.